Já, komið sæl og velkomin í Þjóðbraut þetta 50. kvöldið. Þau eru sest hérna hjá mér þingmennir Óli Björn Kárason, Lilja Rafney Magnúsdóttir og Theodóra Þorsteinsdóttir. Velkomin í þáttinn. Takk fyrir. Við byrjum kannski á þér, Óli Björn. Þetta búið að vekja miklar umræður, þessi sala á Arion banka. Af hverju verið að fara í þetta núna og af hverju með þessum hætti? Já, þú voru náttúrulega að spyrja eigendur sem voru að selja og kaupendur sem voru að kaupa. Af hverju? Það hefur hins vegar legið mjög lengi fyrir að menn þyrftu og mundu selja þessi hlutabréf. Ég meina það eru de facto bara þrotabú sem á 87% í Arion banka og það hefur alltaf legið fyrir að þetta yrði selt og yrði að selja. Svo getum við velt fyrir okkur hverjir eru kaupendurnir, af hverju eru þessir kaupendur, eru það heppilegustu kaupendurnir og svo framvegis. Skilurðu gremju fólks út af því? Já, ég skil hana mjög vel. Hins vegar sko verðum við auðvitað að passa okkur í umræðinni. Við erum ákveðnar leikreglur og við viljum að sömu leikreglur gildi fyrir alla og að allir fari eftir settum leikreglum. Það er svo krafa sem við gerum. Við getum haft skoðanir á hverjir eru heppilegur eigendur og svo framvegis og við getum reynt að gera svona regluverkið og lögin í kringu það með þeim hætti að það laðist fremur langtíma fjárfestar inn í fjármálakerfi heldur en þeir sem eru að leita sér að skammtímahagnaði. Aðalmálið það er lífsnauðsynlegt fyrir okkur, fyrir Arion banka, fyrir núverandi eigendur Arion banka og þar með skattgreiðendur sem við eigum 13% hlut og fyrir íslenskt fjármálakerfi heild að það sé svona gegnsætt eignarhald að við vitum og þekkjum þá sem minnst ákvæmst fara með ráðandi hlut í mikilvægum stofnunum. Sem ekki í þessu tilvíki? Já, ég meina, ég held að við höfum minnst ákvæmst mjög takmarkaðar upplýsingar og við höfum svona einhverja upplýsingar það hvers konar fyrirbæri eins og Taconic sem þarna stærsti beini hluthafi núna ég meina þetta eru auðvitað fjárfestingarsjóður, vogunarsjóður hvað við viljum og bak við það eru meðal annars lífeyrissjóður og háskólasjóður og svo framvegis. Theodóra, þetta ekki óæskilegt að vogunarsjóður sé að koma og kaupa þennan banka með þessum hætti? Sko, það náttúrulega á þessum tímapunkti þar sem að þessi ríkisstjórn mun á þessu kjörtímabili hafa það verkefni í fanginu að skoða hugsanlega sölu á ríkisbönkum en vissulega eru þetta ekki ríkið ekki að selja þannig en við erum bara það verið að spyrja okkur álits á þessu þá finnst mér þetta óheppilegt. Mér finnst vont að það séu vogunarsjóðir sem eru fjárfestar í viðskiptabönkum þar sem að Íslendingar eru að sýsla með sína aleigur. Mér finnst það óheppilegt vegna þess að það margt sem að í umræðinu og margt sem að við höfum heyrt eins og þetta með að þeir fari undir þessi mörk 9% eða undir 10% til þess að fara í gegnum nálar í fjármálaeftirlitsins. En þannig að mér finnst þetta óheppilegt vegna þess að ef þið færu í slíkt hæfi þá þarf að meta þau og það er meðal annars orðspor og bara svona almennt heilbrigði og traust og annað sem að það þarf að fara í gegnum sem svona sem er bara gott og við erum með reglur það. En þeir eru að fara svolítið að mínu mati á bak við það eða forðast það, ég get ekki séð þetta öðruvísi og líka það vegna þess að þegar við erum að tala orðspor þá það náttúrulega bara þannig með þessa vogunarsjóði að orðspor þeirra þannig að þeir koma inn þar sem gróður á von eru stutt og fara út með hagnað. Það orðspor þeirra. Þannig að þess vegna finnst mér þetta óheppilegt og líka óheppilegt á þessum tíma þegar við erum vilja að fara að hefja þessa vinnu að skoða eigendastefnu ríkisins í bönkunum, munum mögulega selja einhvað á þessu kjörtímabili. Þannig að mér finnst þetta óheppilegt en þannig að þetta ekki gott start. Hvað segir þú, Lilja Rafney, því nú tel ég mig vita að þú sért ekki sérstaklega hrifin af þessu, en fjármálaráðherra segir þetta sé öfugt veðmál miðað við það sem átti sér stað fyrir hrun. Það ekki einhverju liti rétt hjá hann?
Já, ég veit ekki hvað skal segja það sko. Mér finnst bara að vera að krafa almennings núna eftir að hafa gengið gegnum þetta fjármálahrun og við erum komið á þann stað að við erum að feta okkur út úr því að losa gjaldeyrishöftin og búið að semja þá þessi stöðugleika framlög við þrotabúin og að þá sé verið að selja eignarhlut eins og í Arion og að þá sé það ekki upp á borðinu hvert eignarhald þeirra aðilega þessara vogunarsjóða sem að kaupa í sjálfum sér í Arion banka á þessari upphæð sem svona rýmar ansi vel við þá gengi þá hlutarins miðað við þá stöðugleika framlagið og menn að fara þetta undir 0,1% undir virkan eignarhlut. En hvað hægt að gera? Nú er þetta allt samkvæmt lögum. Þarf ekki bara að breyta lögunum til þess að svona geti ekki átt í staði? Því nú er ekkert beinlíni sem verið að gera þarna sem er ólöglegt. Það er nefnilega mikið áhyggjuefni að það eru ekki nógu stranga reglur að ég tel þá þennan feril og hvernig með farið varðandi upplýsingar þá hverjir eru eigendur bak við tjöldin og hvernig þetta samansett allt þessir sjóðir og það var ekki það sem var lagt upp með eins og ég skildi þau hjá fyrri ríkisstjórn þegar að hún samdi þetta stöðugleika framlag og að það yrði seldur eignarhlutur í bankanum á næstu 3 árum að vogunarsjóðir sjálfir færi að kaupa í sjálfum sér. Og ég held að þetta sé bara mikið áhyggjuefni og við verum að horfa til þess að það sé almannahagsmunir í fyrirrúmi og það eru þeirra hagsmunir að eignarhaldi sé upp á borðinu og gera svo krafa til fjármálaeftirlitsins að upplýsa það. Menn að leika sér með þetta að vera rétt undir þessum mörkum varðandi að virka eignaraðild. Og ég hefði horft til þess að lífeyrissjóðirnir sem eru búin að vera í samningaviðræðum kaup á hluti í Arion banka í 1 ár að það væri nú svona vanlegri kostur til lengri tíma litið svona sem kjölfestu fjárfestir en þetta finnst mér vera bara áhyggjuefni og við verðum að hafa mjög stranga reglur og eflaust þarf að breyta lögum til þess að það sé hægt. Hvað segir þú þetta, Óli Björn? Nú eru þetta aðilar sem hafa verið dæmdir fyrir mútugreiðslur einhverjum af þeim og eru á Caymaneyjum Já, eitt að ég þekki það mál ekki en það voru starfsmenn viðkomandi sem að voru staðnir og eru núna þurfa að sæta ákæru það og það mál í ferli. Meira veit ég ekki það frekar en sessunauta mínir. Við þurfum hins vegar að passa okkur aðeins. Það sem að hefur auðvitað líka verið að gerast að ef við reynum að líka vera jákvæð, ekki sjá bara hið neikvæða, að þá auðvitað eignarhaldið á Arion banka núna að skýrast með einhverjum hætti. Það að segja að það að vera beinna. Mikið hefði ég verið gladur ef að sessunautur minn hér hefði haft sömu áhyggjur þegar að ríkisstjórn Samfylkingar og Vinstri græna ákvað að ganga til samninga við þessa vogunarsjóði og afhenda þeim 87% í Arion banka og þá vissir þú ekkert það við hverju þú varst að semja. Þannig að núna verið að vinda ofan að því og svo framvegis og þetta þá skref, þetta þá skref og næsta skref sem að blasir við að hlutabréf þessa banka verða þá vonandi skráð á hlutabréfamarkað, hugsanlega erlendis á þessu ári. Með þær upplýsingar sem við fengum í efnahags- og viðskiptanefnd hér á miðvikudaginn. Þannig að þetta nú eins og það en það líka alveg ljóst að þessi hlutar sem eru að kaupa þarna beina hlut, þeir eru að sækjast eftir því hugsanlega að eiga stærri hlut. Þeir hafa meira segja minnst ákveðst eitt þeirra lýsti yfir að hann muni óska eftir því að fara í hæfnispróf hjá fjármálaeftirlitinu. En hverju myndirðu svara því að þetta lítur út eins og það sé bara verið að taka enn eitt snúningin og þessu aðilar sem hafi engan áhuga á framtíð Íslands eða framtíð Arion banka? Bara á hagkerfum okkar? Nei, ég get bara ekki séð það. Ég held að auðvitað geta menn búið til. En ef þú setur þetta í samhengi við eignir þeirra í þrotabúum og í samhengi við fjármagnshöftin? Já, nú erum við fjármagnshöftin að mestu farin og menn getur auðvitað farið þá með þessa fjármuni út. Þeir kjósa hins vegar að koma inn með
peninga núna í þessi kaup og tæpa 50 milljarða sem renna í rauninni í ríkissjóð vegna þess hvernig gengi var frá stöðuleika framlagi bankana, þannig að við megum nú heldur ekki gleyma því. Þannig að það nú skiptir auðvitað verulega miklu máli. Það sem skiptir máli auðvitað og ég held að það sé alveg pólitísk, það er enginn að deila það pólitískt, að við viljum koma því þannig fyrir hér í fjármálakerfinu eins og annar staðar í íslensku atvinnulífi, minnst okkur í mikilvægum fyrirtækjum, að eignarhaldið sé gegnsætt og hvort að við erum að stoppa við 10% eða 5% er næstu því í mínum huga akademísk vegna þess að það getur verið í dreifðu eignarhaldi að 6-7% eignarhlutur sé miklu virkari og áhrifameiri heldur en 15% eignarhlutur í mjög dreifðu í minna dreifðu eignarhlutur. Þið langar að segja eitthvað Lilja? Já, mér finnst þetta ekki alveg sambarlegt að vera að tala endurreisn eftir hrunið þegar að það var nú lítið val sem stjórnvöld stóðu frammi fyrir annarkvort að fjármálakerfi myndi hrynja og lenda alfarið á almenningi eða þeir sem áttu hér eignir inn í eyðilögðu fjármálakerfi vildu nýta sína fjármuni í að endurreisa bankana og ég held að það sé nú allt önnur saga sem hefur auðvitað spilast henni áfram að við erum að komast út úr þessum höftum og erum að losa núna þessa fjármuni með þessu stöðugleikaframlagi sem áttu nú að vera skattur í upphafi en breyttist í stöðugleikaframlag og gott og vel. En þess vegna er það aldrei mikilvægara en núna að við endurreisum á fjármálamarkaðinn með heilbrigðum hætti. Við séum ekki að feta aftur sömu braut og var hér fetuð fyrir hrun. Og það er þetta krafa almennings og þeirra sem hafa áhyggjur af því að það séu vogunarsjóðir með óupplýst eignarhald sem ætli að koma að því að endurreisa aftur fjármálakerfið þegar við erum að losa okkur úr höftum. Og þess vegna horfir almenningur til þess að þetta verði gagnsætt fjármálakerfi og dreifð eignaraðild og það séu traustvekjandi kjölfestu fjárfestar sem muni leiða banka eins og Arion banka og mér finnst að ríkið og ríkisvaldið og löggjan eigi að hafa skoðunar því og það eigi að vera sett fram þannig löggjöf að við getum treyst því að svo verði og það vantar alveg örugglega eitthvað upp og það þá að sé í endurskoðun hjá fjármálaeftirlitinu að koma með tillögur að nýrri löggjöf þar sem horft er til þegar fjármálaslit verða og fjármálafyrirtæki fari í þrot að það sé verið að tryggja það að það lendi ekki á innstæðu eigendum og almenningi. Theodóra, hvað með við færum þetta yfir í umræðum ríkisbanka og sölu á þeim. Ég meina, er eitthvað sem segir að það geti ekki bara samskonar aðilar keypt þá ef að stjórnvöld að tala um þetta sé svo frábært tímamót? Sko, ég er ekki viss um það. Ég held að ég hef svona heyrt í umræðinu síðustu 2 daga að ég held að við séum flest sammála um það og jafnvel fjármálaráðherra og jafnvel forsætisráðherra að þessir eigendur og þessir vogunarsjóður sé ekkert heppilegir eigendur og það sé ekki heppilegt að við vitum ekki hverjum þetta eru. En þeir einar samt svona að gera gott úr þessu og tala um þetta eins og þetta séu góð tíðindi. Já, það er sjálfsagt einhver góð tíðindi í þessu að það sé einhver framför í þessu og sem við þurfum náttúrulega stíga okkur skref. En hins vegar er þessi leynda eignar aðild sem að þjóðin hefur ekkert umburlendi fyrir. Og þetta er náttúrulega vegna þess að það er ekki traust og það fór og það er ekki komið tilbaka. Og mér finnst einhvern veginn líka vanta í þessa umræðu bæði á þinginu og bara víðar. Það vantar meiri svona auðmýkt gagnvart því að það er bara fullt af fólki hérna úti sem að hefur ekki ætla sér ekki að sitja hjá í umræðunni þegar að kemur að þessu og þannig að mér finnst að við þurfum að tala um þetta af auðmýkt og við þurfum að tala um þetta af mikilli virðingu vegna þess að við ætlum ekki að lenda í neinni óvissu aftur og þetta er óvissan, við vitum ekki hvert markmið þessari eiganda er. Þeir eru klárlega ekki að fara í einhverja mannauðastjórnun eða auka samkeppni eða gera eitthvað slíkt sko. Þannig við vitum ekki hvað þeir eru að fara að gera og við vitum ekki hvað þeir ætla að vera lengi, hvað þeir eru að fara að taka út, hvað verður skattalegt sjónarmið, það er fullt af spurningum og við vitum þetta ekki og það er vont. Þannig að þegar kemur að því að fara í sölu bankana þá náttúrulega finnst mér að skýr eigendastefna, skýra reglur, yfirfæra reglur, við þurfum að sannfæra þjóðina
það að við ætlum að gera það vel og við ætlum að hafa þetta alltaf á borðunum og hafa þetta gegnsætt og það séu góðir eigendur þetta. Ert þú sammála þessu Óli Björn að þetta sé einhverju lítið vont og það væri þá ekki gott að eitthvað sambærilegt myndi gerast varðandi ríkisbanka? Nei, sko, eða sölu á honum? Aftur, eins og Theodóra tók fram áðan, ég meina ríkisvaldið ekki að selja núna Arion banka. Það er eigandi Arion banka, Kaupskil sem þrotabú, sem að selja þessi hlutabréf. Þegar það kemur að sölu á Íslandsbanka og stærstur hluta Landsbanka eða hvernig sem það ekki að gerast á þessu ári. Ég held að við séum svona bara verum raunsæ og ég held að það muni taka töluvert mörg ár að svona selja þó eignarhluti. Það bara skynsamlegt þó væri ekki nema bara upp á verðið að reyna að fá eins mikið verð. Þar með geta menn markað þá. Ég held að menn þurfa að marka mjög skýra stefnu því. Ég hef lengi barist fyrir því að það væri sett í lög hér sem að takmarkaði hámarkshlut eiganda í bönkum. Hef nefnt töluna 15% á þess að vita það hvort að hún er ekki heilug í mínum huga. Það hefur því miður komið í ljós að við getum ekki innleitt slík lög, sett slíkar skorður. En hvað með að því eins og fram hefur komið okkur að þá er þetta náttúrulega ekki ríkisbanki, en er ekki mikilvægt fyrir fólk að vita hvort að... Það var það sem ég var að segja áðan og ég var nú á fundi í morgun með samtökum fjármálafyrirtækja og það sem ég var að segja við þau, auðvitað segi ég meina, kannski er það eins og að kasta stein úr glerhúsi fyrir stjórnmálamenn að segja við fullan sala af fólki og fjármálafyrirtækjum það sem ykkur skortir er traust. Það ríkir tortryggni í garð ykkar og kerfisins, ekki einstaklingana heldur kerfisins og eina leiðin til þess að afla þessa traust og eyða þessari tortryggni er að allt sé upp á borðum. Allt sé upp á borðum og að þau séu tilbúin til þess að eiga þetta samtal, eiga samræðurnar, skýra út hvað er í gangi, af hverju eru hlutirnir svona en ekki hins einn. Hvað er til dæmis vogunarsjóður, hvað er fjárfestingabanki, hvað er viðskiptabanki og svo framvegis. Þannig að þau hlusti líka á viðskiptavinni sína þegar að viðskiptavinnir hafa áhyggjur af einhverju sem að gerast að þá sé hlustað og það sé tekið á það, mark á því og það tæklað. Ég held að allt þetta fólk sem er að vinna á íslensku fjármálamarkaði er einmitt í þessu og er meðvitað þetta. En það er einmitt þetta kannski sem snýra að almenningi í landinu að öll gjöld innan bankakerfisins hafa verið stighækkandi undanfarin ár og almenningi finnst einhvern veginn að það sé ekki neitt sem hafi einhverja hömlur á því hver bankakerfi getur sem sagt gjaldfært á viðskiptavinin og þetta er mjög ógegnsætt allt þetta ferli og er alltaf verið að taka meira og vasa kúnnana. Og þegar einhverju vogunarsjóðir koma svona inn og ætla að setja framtíðar eða ekki framtíðar og hafa kannski ekki neina stefnuvarðandi vaxtastefnu eða hagsmuni neytenda að þá verður þetta fólk óralegt og sér ekki svona fram á það að þetta sé neytendum til neinna hagsbóta og menn auðvitað bara horfa til þess út af hverju er ekki hægt að aðskilja viðskiptabanka og fjárfestingabanka sem er búið að vera í umræðinu mjög lengi til að draga úr áhættu gagnvart hinu venjulega viðskiptavini varðandi ýmislegt og þetta finnst mér að þurfa að ræða og líka það bara varðandi eigendastefnu ríkisins á sínum hluti þeim bönkum sem ríkið á í dag, er þetta með Íslandsbanka, Landsbankan og svo 13% í Arion að þetta þarf þetta að liggja fyrir hver eigendastefnan er og hvernig mann hugsa sér til framtíðar að á ríkið að reka eitt samfélagsbanka, ég segi já við því en við þurfum auðvitað að móta okkur stefnu í þessum efnum og hvers konar samfélagsbanki það er hvort hann sé rekinn áfram að inngöngu gróðasjónarmiðum eða með hag líka neytenda í huga. Það var rekinn og áhættu skattgreiðanda. En við eigum þetta samtalið mitt og erum að ræða þetta og kortleggja þetta allt saman í efnahags- og viðskiptanefnd og það er mjög góð samvinna þar þvert á alla flokka og þar situr nú þinn formaður og hefur verið mjög leiðandi í þeirri umræðu. Ég ætla bara að benda þér á eitt þegar þú talar aðskilnaða viðskipta og fjárfestingabanka sem ég hef verið fullur efasemdar en allt til að ég er tilbúin að ræða það. Þá mega menn hafa í huga minnst ósti
að það var viðskiptabanka hluti íslenska bankakerfisins sem fjall 2008, ekki fjárfestingar hlutin. En þú ert alveg klár á því, þú vissir það. Það er þetta bara þín orð. Mín orð? Nei, það liggur bara fyrir. Já, ég hef ekki sammála því. Hvað með það, því nú má náttúrulega endalaust deila hvað ríkið á að grípa mikið inn í, en við spyrum þetta til þetta gagnvart almenningi, verður ríkisvaldið ekki svolítið að sýna einmitt bara til þess að endurvekja þetta traust og ekki verður bara til þess að þeim sé ekki sama hver að eignast banka, því það er samfélagslega mikilvægt hver á banka hérna. Já, við gerum það ekki öðruvísi en með gegnsæi og með því að til dæmis bara það núna, við erum með lög þessi fjármálafyrirtæki, við erum með stofnun eða eftirlit sem á að hafa síðan eftirlit með þessum fyrirtækjum eða stofnunum, og við ættum raunverulega ekkert að vera að þurfa að ræða þetta. Þetta ætti bara að vera það skýr reglur og umhverfið ætti að vera þannig að við ættum ekki að þurfa að hafa áhyggjur af þessu. Þannig að mér finnst að það er einmitt það er verkefnið okkar, að það er umgjörðin. Ég hef ekki lært það ennþá hverju búið að breyta nákvæmlega eftir hrun og þjóðin örugglega stóru þjóðurinn heldur ekki. Þannig að við þurfum bara að upplýsa, það er númer 1, 2 og 3 og að við getum þá gert það með samfærandi hætti þegar við förum í það að selja ríkisbankana, því ég er alveg á því að ríkið á ekki endilega eiga þessa banka, en við þurfum að gera það vel. Látum þetta vera lokaorðin. Þakka ykkur öllum fyrir komuna. Við höldum hér áfram eftir stutta stund og þá verðum við með umræðu Downs heilkennið og svo koma þeir hingað í heimsókn Þorsteinn Pálsson og Hersir Sigurgeirsson. Já, komið þið sæl á ný, hún er sest hjá mér Þórdís Ingadóttir, formaður félags áhugafólks Downs heilkennið. Velkomin í þáttinn. Takk hérlega. Við byrjum kannski á að spyrja þig, hvað er það svona helst sem er efst á baugi hjá ykkur eða hver eru helstu baráttumálin hjá ykkur í félaginu núna? Núna, það eru ýmislegt. Félagið við erum nú að fagna 20 ára afmæli í ár, svo það er margt á dagskráni. En það sem hefur verið mikið núna síðustu ár og frá upphafi kannski það er bara að auka þekkingu og vitund Downs heilkenni sem slíkt. Svo er þetta alltaf mjög mikilvægt félag bara til að vera félagskapur fjölskyldna þar sem eru einstaklingar með Downs heilkennið til að bara skiptast á ráðum og annað og þekkingu og svona síðast en ekki síst bara að hvetja til, minnka samfélag aðgreiningar og... Hvað er það helst sem að svona vantar í umræðuna eða hvað er það sem ykkur finnst kannski að mætti vera öðruvísi í umræðinu Downs heilkenni í íslensku samfélagi? Orðræðan og umræðan, það er náttúrulega eins og með bara alla minnihluta hópa og fatlarinn, það er náttúrulega orðræðan mætti vera, fólk að gæta sín hvað orð það notar og annað. En svo í umræðan er náttúrulega bara þessi hópur í stærri mynd. Þetta eru ekki margir einstaklingar og það er stutt síðan Íslands samfélag kom úr mikilli fordómum varðandi fatlaða. Við þekkjum það mjög vel og við erum minnt á það núna í nýlegri skýrslu Kópavogshælið. En fyrst og fremst bara þurfum við að takast á við fordóma og... Eru miklu fordómar? Þetta er það er svo miklar andstæður í þessu. Það eru vissuleiti miklu fordómar að því leiti sem við kemur að skimunum fyrir heilkenninu, fóstureyðingar út á grundvelli þess eins að fóstur sé með aukalitning. En svo á sama tíma erum við í samfélagi sem er mjög framsakið. Hvað varðar einstaklingar með fatlanir á margan hátt. Við erum með mjög framsakna löggjöf varðandi skóla og aðgreiningar og annað sem við getum mjög stolt af líka. Skimunin er svolítið viðkvæm umræða. Já. En ég meina það er ekki tækt að orða það neitt öðruvísi en þannig að það sé markvisst verið að eyða þessum einstaklingum. Þetta er stórt mál og ég held að það er mikla umræðu. Við getum ekki bara þagað þetta og látið þetta vera lengi þarna eins og hefur verið svolítið. Eins og mörg kannski önnur mál líka. En ég held bara líka að fólk hafi ekki alveg gert sig grein fyrir þessu. Og allan að gera ég það ekki, alls ekki. Við eignumst okkar barn 2009 og var í rauninni, ég fór þessa skimun eins og flestar konur hér á Íslandi og var mjög lítið að spá í þetta, komið samt yfir 40. Þetta var bara afgreitt fyrir okkur eins og hluti af einhverjum meðgönguvernd og pakkanum. Og jafnvel eftir fæðingu var ég lítið að spá í þetta. Það er ekki fyrir en að þessi svör heilbrigðisráðherra komin á Alþingi árið 2014. Þá hafi verið fyrirspurn þar frá þingmanni varðandi skimanir og fóstureyðingar í kjölfarið.
Þá kom það bara svolítið eins og sprengja, sko. Við vorum bara eins og kýld í magan. Ég gerði mér enga grein fyrir því hvað mörgum fóstrum er eitt á grundvelli þess að það er með auka litning. En verið að skima of kerfisbundu og of mikið á Íslandi? Já. Þetta er sett fram sem valkvætt og ég vil taka það fram að ég persónulega er fyrir frjálsum rétti kvenna til fóstureyðingu og aðgang að fóstureyðingum. En fyrir mér snýrst þetta mál ekki það. Og ég var svolítið hissa því ég fór að skoða löggjöfina. Þar er þetta sett fram sem það er verið að leita eftir þessu. Það er jafnvel sagt sko í frumvarpinu fóstureyðingar sem varð að lögum 1975. Það er bara sagt í athugasemdum í lögunum að ástæða þess að eyða þessum einstaklingum sem mannkynbótastefna. En þá hugsaðu, já ok, þetta er árið 1975, hlutir hafa breyst. En þá sérðu líka stefnu Landspítalans frá árinu 2000, þar sem er talað að samfélagi sé betra án einstaklinga með fatlana. Og það myndi jafnvel tekið fram að það myndi engin mótmæla forverðning gegn bílslysum. Þetta er sett í sama... Já, þetta er varðandi Downs-heilkennið. Svo þetta er árið 2000, svo kemur við núna náttúrulega enn síðara, en þetta er samt inn í kerfinu. Og þú sér bara sko klíniska leiðbeiningar landlæknis meðgönguvernd. Það stendur, það er leiðbeiningar til heilbrigðisstarfsmanna að við fyrstu samskipti verðandi móður, þá skal ræða skimun fyrir Downs-heilkenni. Í fyrstu heimsókn, aftur, skal ræða skimun. Svo í framkvæmd fyrir mér er þetta ekki orðið valkvæðan rétt móður eða valkvætt. Hversu upplýst er ákvörðinu þegar þetta er orðið komið svona inn í kerfið. En einmitt, þetta á að vera valkvætt. Við sjáum samt hvað það er gríðarlega mikill meirihluti af konum sem fara í þessa skimun. Já. Er það þá að því að það er í raun og veru svona óbeint bara nánast verið að skylda þér til þess? Ég veit ekki. Ég spurði þessu vikulega af erlendum fréttamönnum. Af því við erum orðin, núna Íslendingar, við erum heimsfræg, bæði fyrir fóstureyðingar á grundvelli Downs-heilkennis. Við erum með 100% ár eftir ár eftir ár. Öllum fóstrum með eitt sem greinast. En við erum líka þekkt fyrir hvað mikill fjöldi fer hér í greiningu, fer í þessa skimun. Á höfuðborgarsvæðinu er það 90%, yfir landi er það 80%. Kannski í nágrannalöndum er þetta hámarki 50% og enn minna á meginlandi Evrópu. Svo að svo maður velti fyrir sér. Ég held að margar konur eru upplýstar, taka upplýsta afstöðu hvort það fari í skimun eða ekki. Ég var ekki svo, ég bara fór í þetta eins og fyrir mér var þetta bara hluti af pakkanum. Svo að þú ert með einhverja blönd af öllu, en auðvitað held ég að sé mjög mikilvæg þáttur hversu skipulega heilbrigðisstarfsmönnum er gert að kynna þessa skimun. Nú hefur maður tilfinningunni eins og þetta sé svolítið eins og með sumt á Íslandi, að það er einhvern veginn að mikill réttrúnaður oft í umræðinni að það myndi enginn beinlínis þora að segja að hann vildi bara að fólki með Downs væri eitt. En samt höfum við einhvern veginn sem samfélag komið okkur saman að þetta sé bara eðlilegt, að það sé skima fyrir þessu og það sé bara algjörlega eðlilegt að eins og þú segir að það sé þá bara nánast 100% tilvikar sé fóstrunni eitt ef að þetta greinist. Er ekki eitthvað bogið við þetta? Það er svo margt bogið við þetta og ég var svo hissa því ég fór að skoða þetta. Eins og þú segir, maður myndir aldrei hitta neitt sem segir við skulum eyða fólki með Downs-heilkenni. Það er baggi á samfélaginu. En svo fór ég að skoða og þá er það sagt. Þú ert hérna með skýrslu frá Hagfræðistofnun sem landlæknir lét gera. Hvort það var ekki þjóðhagslega hagkvæmt að innleiða skimunina til að fækka fólki með Downs og þannig spara samfélaginu. Þau fengu reyndar ekki niðurstaðan sem þau heldum þetta fá. Niðurstaðan var svo að það væri dýrara að skima allar svo konur heldur en að styðja þess að fá einstaklinga út þeirra ævi. En svo aftur segi ég sko, og ég vil segja heilbrigðisyfirvöld, ég vil ekki segja yfirvöld, ég vil segja sko þetta kemur frá landlækni og Landspítala, eins og það er bara opinberlega skrifað frá yfirmanni þeirra í Morgunblaðinu 2000 að þessi betra komið í veg fyrir fæðingu þessa einstaklinga. En svo aftur á móti eins og ég segi, svo eru önnur yfirvöld með mjög framsækna stefnu samfélag fyrir alla og samfélag án aðgreiningar, mjög framsækið.
svo að við erum með þetta er mjög miklar andstæður. En nú vitum við að við höfum tækni til þess að geta farið að skima fyrir miklu fleiri hlutum. Þetta þó ekki einmitt, manni finnst þetta ætti að vera þannig þá að ef þið finnst það eigi að vera í lagi að skima fyrir þessu, akkur ætti þó ekki bara verið hægt að skima fyrir einhverju öðru líka? Við getum skimað fyrir, talaði við Landsspítalann, þetta skima fyrir hverju sem nánast, eða ég segi það ekki, en þetta skima fyrir miklu meira. Og það einmitt bara ágætt að fá það í umræðina, það þarf bara að fara í umræðina. Og því það bara að koma og komið að vissu leyti í mörgum löndum. Þú getur bara fengið þá þjónustu. Og þá kemur alltaf, af hverju Downs-heilkennið? Það versta af öllu? Af hverju skylda fólk að ræða þetta í fyrstu heimsókn í meðgönguvernd? Eigum við þá ekki að ræða líka líkindi á einhverfu? Eða eigum við að ræða líkindi á þunglyndi út af fjölskyldusögu eða áfengis, fíkni eða hvað sem það er. Nú þú kynntir svolítið forsöguna hvernig þessi skimun verður til og hvernig hún í raun og orðin að þessu sem hún í dag, segir bara þetta hluta ferlinu. Þetta hlýtur að hafa farið í gegn, það hlýtur að hafa verið talsverð umræða þegar þetta fór í gegn. Þetta byrjaði innlega þetta bara árið 2000. Fram að því voru þetta bara skimanir fyrir konur eldri en 35 ára og það tengist Downs-heilkennið algjörlega tilviljunarkennt en það eru auknar líkur eftir sem mæður eru eldri. Þess vegna ætti rauninni í íslensku samfélagi að fæðast miklu fleiri börn með árunum með hækkandi aldri mæðra. En þannig þetta innleitt, það var umdeilt. Það var umdeilt meðal til dæmis lækna frá heilsugæslunni sem bara sögðu það í viðtölum að það væri ekki heilbrigðisyfirvalda að ákvarða það hvaða líf er þess virði að lifa. En þetta fór aldrei í Alþingi, þetta fór ekki í almenna umræðu í samfélaginu, þetta var ekki rætt út frá siðfræðilegum spurningum, það var bara þessi læknisfræði, vísindalega, tæknilega umræða og jú, þessi skilaboð frá Landsspítalanum að við værum betur sett án þessara einstaklinga. En hver sem niðurstaðan með skimanir? Ég get verið sammála þeim eða ósammála, en það held ég í lýðræðis samfélagi í dag lágmark að umræðin fari fram og allir koma því borði og hún sé gegnsæ og hver sem niðurstaðan er. Það verði ekki tekið, þessi ákvörðun verði ekki tekin inn á einhverjum litlum hópi heilbrigðisstarfsmanna. Og við verðum náttúrulega bara að horfast í augu við að þetta er ekki alveg eins í öðrum löndum. Já, þáttakan og eyðingin, það er bara annað. Við erum svolítið sér að báti þar. Er verið að reyna að steypa allir sama mót og hvernig væri heimur án einstaklingum með Downs? Ég bara veit það ekki. Ég er búin að kljást þessa spurningu í 2 ár. Ég veit ekki á hverju við erum svona öðruvísi en aðrir. En ég held líka hversu inngreift þetta er í kerfið. Það skiptir máli. Það skiptir líka máli fyrir mig að þetta sé ríkisspítali sem er að innleiða þetta. Þetta er háskóli sem er að innleiða þetta. Ég er ekki að tala um einhverja einkaklíník sem er að bjóða upp skimanir út í bæ. Þetta er svolítið annað hér á landi. Það er stigsmunur þar á fyrst mér. En eins og þú segir, hvað er á næstunni, hvað er mögulegt og það er að hjálpa þessari umræðu. Sérstaklega ef svo ég tali það að núna með nýrri tækni væri mögulega hægt að sjá kyn mjög snemma. Og þetta er að valda miklu fjaðrafóki umræðu erlendis, þá er hægt á misnotkun, mismunum í þá veru að þú getur farið snemma í fóstureyðingu í þeim löndum sem eru frjálsar fóstureyðingar, það eru ekki frjálsar á Íslandi, og þú getur farið í fóstureyðingu á grundvelli kyns, þú hefði viljað stráka eða stelpu. Og þarna rísa allir á fætur og allir loksins eru sammála eitthvað, sammála að það væri mismunun. En þá spyr ég, en ef þú ferð í fóstureyðingu á grundvelli þess að barnið er með auka litning eða eitthvað annað, er það þá ekki alveg eins mismunun? Og þá kannski fór fólk að, já, ég þarf kannski aðeins að hugsa þetta aftur kannski mína skoðun á þessu. Þetta er allavega klárlega umræða sem að þarf að taka og við erum að gera það hér. Já, takk hérlega. Takk hérlega fyrir komuna. Við höldum hér áfram eftir augnablik. Já, og við höldum áfram hér á þjóðbrautinni á 5. til klukkan 10. En við ætlum að skoða þetta nánar. Saman kaupa 4 erlendir sjóðir þriðjungshlut í Arion banka. Þetta eru stóru fréttirnar. Það eru stærstu eigendur Kaupþings sem að tryggja sér áframhaldandi eignarhald á bankanum og þá búist við að þeir kaupi meira í útboði þá í haust sennilega.
og þetta forkaupsréttur sem að þeir eru þá að tryggja sér, þeir geta þá eignast meiri hlutan í bankanum. Nú þetta eru stærstu hlutabréfaviðskipti erlendra félaga hér frá upphafi og mörgum spurningum enn ósvarað þegar að kemur að þýðingu þess að fjórir, sumir vogunarsjóðir, hafi keypt þennan hlut í bankanum með forkaupsrétt á stærri hlut. Og það er spurning hvaða áhrif hefur þetta á hvernig íslenskt bankakerfi að byggjast upp og þróast, eitthvað að óttast og hefur þessi gjörningur áhrif á kjör almennings að einhverju leyti og þeir eru sestir hjá Þorsteinn Pálsson og Hersir Sigurgeirsson, dósent við viðskiptafræðideild Háskóla Íslands. Hersir bara halda því til haga, Hersir situr í stjórn Landsbankans og Þorsteinn í stjórn Kviku og líka þetta, Hersir annar höfunda bókarinnar The Icelandic Financial Crisis, A Study into the World's Smallest Currency Area sem Palgrave Macmillan gaf út fyrir skemmstu og nú þessum inngangi lokið og verið velkomnir. Takk. Þetta eru stórar fréttir og það er svo margt ennþá sem kannski ekki vitað en ég ætla bara að byrja á kannski svona opinni spurningu. Hvað vekur aðalega athygli ykkar varðandi þessa sölu og aðdragandann? Já, ég held að stærsta breytingin er svo að þetta eru náttúrulega eigendur bankans í dag, þeir eru að selja sjálfum sér þessi hlutabréf og stóra breytingin er svo að eignarhaldið fram til þessa hefur verið andstætt íslenskum lögum, það hefur ekki verið í samræmi við íslensk lög og þeir hafa þannig verið á undanþágu sem eigendur því að slitabú get ekki átt banka samkvæmt íslenskum lögum en þurfa að vera fjársins ráðandi og það stóra breytingin kannski fyrst í staði svo að þessir sömu eigendur verða núna að uppfylla sömu skilyrði og allir aðrir eigendur að íslenskum bönkum. Það er á meðal gegnsæi þess hverjir eru eigendur og þar fram undir göttunum. Þannig að það eru kannski svona stóra breytingin sem gerist akkurat núna og síðan geta hlutir auðvitað þróast áfram. Já, þeir eru að kaupa þarna Hersir stærsti hlutirnir 9,99%, þeir halda sig undir 10% þannig að þið þurfum ekki að fara í gegnum einhvert sérstakt nálarauga fjármálaeftirlitsins og svo hinir tveir með 6,6% og 2,6%. Hvað vekur aðalega athygli þín að varðandi þessa stóru sölu, eða þessi stóru kaup? Þetta hefur alltaf langan aðdraganda í rauninni, þessi sala. Það bárust fyrst fregnir að í seint árinu 2015 held ég að Kaupþing hafi verið að reyna að selja bankann. Og þannig að þetta kemur svo sem ekkert á óvart að þetta sé að gera svona en samt kom þessi tímasending meira aðeins óvart sko. Þetta var svona fyrr en ég átti vona. En þó ekki, ég átti svona vona að þetta er kannski apríl-maí. Og það var alltaf lífeyrissjóðirnir hafa alltaf verið nefndir í þeir voru hugsanlega kaupendur á árinu 2015 og svo voru fregnir að því að það væru viðræður í gangi við þá ásamt þessum aðilum. En það var enda að fara að berast fréttir að því að það væri ekki að ná saman með þeim. Já, og þeir væru kannski ekki hlindir þessu verði sem að þeim bauðust og eitthvað svoleiðis. Já, þannig að það var bara áhugavert að sjá að það var svo raunin. Mér finnst það nú eiginlega sko öfugt. Mér finnst svolítið sérkennilegt hvað þetta gerir seint af því að mér finnst að stjórnvöld hafi verið býsna umburðarlynd að þola eignarhald sem ekki í samræmi við íslensk lög. Það var skiljanlegt á sínum tíma, voru neyðarréttarsjónarmið sem lágu þar að baki en frá mínum bæjardyrum séð er talsvert liðið síðan að þau sjónarmið áttu við þannig að undanþágan fyrir félagið frá almennum lögum hún hefur verið allavega á gráu svæði í býsna langan tíma og þess vegna finnst mér eiginlega þetta gerast býsna seint. Já, frekar, já. En þetta tengist náttúrulega einhver leyti hlýtur að vera afnami haftana? Já, ég nú ekki svo vissum að það tengist Ég meina, þetta er ekki tilvíðanlega kennd tímasetning, er það? Já, þetta var náttúrulega lág í loftinu, sko, að þetta væri að fara að gerast, þannig að
Ég er ekkert viss að það hafi haft svo mikil áhrif. Nei, engin svona surprise faktor sem að slekti nú almennilega. En hefði verið eitthvað æskilegra, sko, það er náttúrulega verið að segja, þetta eru vogunarsjóðir, þetta eru sjóðir sem að þeir vilja taka mikla áhættu, þeir vilja græða mikið, rætt, þeir hafa ekki áhuga á rekstri. Það eru svona, hvað maður að segja, það eru svona óttaslegna raddir í loftinu að þetta geti farið illa með bankan. Hvað segir við því? Já, þeir eru sko... þessi fjárfestar eru svo sem eins og flestir aðrir sko, að þeir eru í þessu til að hagnast og kannski að þeir verður haldið sagt að þeir vilja kannski hagnast hratt flestir vilja það nú líka sko. Já, en það er samt sem áður, það er verið að tala sko, það er mismunandi tegundir af fjárfestum. Já, ég held að svona... Þannig og þetta er kannski ein tegund sem að, ég veit ekki, er þetta eitthvað óæskilegri sjóður en hverjir aðrir? Þorsteinn, ef þú skoðar þetta miðað við þær upplýsingar sem við höfum? Já, ég get svo sem ekki lagt neitt mat á það, hvort að þeir eru æskilegri eða óæskilegri en aðrir. Það hlýtur bara að koma í ljós þegar að þeir fara að reka bankann og hvað þeir ætla sér meðan, hversu lengi þeir ætla að vera eigendur að bankanum. Ég er ekkit viss að þeir ætli að vera lengi eigendur. Nei. Og ugglaust eru þeir að gera þetta, að kaupa hana sjálfum sér af því að þeir telja sér trú að þeir geti aukið verðmætans á einhverjum tíma. Það hlýtur að vera. Maður reiknar með því. Já, einn af þessum sjóðum er nú komin í ruslflokk hjá matsfyrirtækjum og hefur tengst spillingarmálum og það er þetta félag sem er tengt SIF, Capital Management Group. Þetta er nú ýmis nöfn sem maður kannast ekkert við. Hvað, sko, ég meina, erum við að hleypa hérna inn og skiptir það þá einhverju máli í einhverjum vafasömmum bröskurum? Já. Og það er náttúrulega alls ekki gott að heyra það að svona stór hluthafi tengist einhver mútumálum. 6,6 hlutur, já, sem að þeir eiga þarna. Já, þetta er nú einn af stærstu vogunarsjóðum heims þessi, ég held að það sé að verið í 3. sæti, þannig að gríðarlega umsvif hjá honum. Já. Það er kannski að neikvæðasta við þetta er annars vegar að það sé einhver tenging við mútumál og svo hins vegar hvað er mikil lengd yfir eignarhaldinu. Já. Endanlegu eignarhaldi. Það er alltaf með æskilegt að vita það hverjir það eru sem eiga þetta á endanum. En af hverju kaupa sko tvö félög hérna 9,99% hlut og halda sér rétt undir þessum 10%? Þeir hafa sagt, já, þetta hefði tafið ferlið, hefði við sko þurft að fara í gegnum tékkið hjá FME. Já. En væntanlega þurfa þeir hafa lýst áformum að eignast meiri hluta og það hlýtur að vera eitt af því sem fjármálaeftirlitið metur núna, hvort að þeir í raun ráði meira bankan en þetta tímabundna eignarhald þeirra segir til og þeir hljóta að taka þá afstöðu til þess og þessir aðilar þeir verða að upplýsa ef þeir eru með áformum að eignast meira í bankanum þá þurfa þeir að upplýsa fjármálaeftirlitið það hvort að þeir hafi sagt viðurlögum vegna brota á lögum. Já. Og það er kannski munurinn að frá þeirri stöðu sem við vorum í að þetta voru bara eigendur sem voru kröfuhafar að þrotabúi sem í raun mátt ekki eiga bankan, þá fara þeir núna undir almennar reglur og eftirlit fjármálaeftirlitsins og sæta sama eftirliti og allir aðrir. Já, það er kannski stærsta... Það er breyting í jákvæða átt, hvaða álit svo sem menn hafa svo á þessum fyrirtækjum sem ég þekki ekki til. En tek alveg undir það að það er auðvitað vandi fyrir fjármálafyrirtæki ef eigendur þeirra hafa ekki orðspor sem fullnægir almennum siðferðiskröfum. Það er bara... Já, það segir sér náttúrulega segir sér sjálf. En hefði verið eitthvað æskilegra að lífeyrissjóðirnir hefðu eignast hlutinn? Þú veist, það er alltaf allt önnur mynd sem blasir þar við. Sjálfsagt, það eru kostir og gallar við það, sko. Sjálfsagt einhverjir sem hefðu frekar viljað sjá það, aðrir sem hefðu síður viljað sjá það.
Hverjir Þeir eru mjög Já. umsvifamiklir á Íslandi Já. og þeir eiga stóra hluti í mörgum félögum og Orðið ansið samþjapað? já. Sko lífeyrissjóðirnir hefðu verið mjög traustur og ábyrgur eigandi, ég held að menn get ekki deilt það, en vandinn auðvitað sá að þeir eru á sama tíma mjög stór eigandi að atvinnufyrirtækjum í landinu og hugsanlega hefði geta komið upp þá svipuð staða eins og fyrir hrun að eigendur banka vera að lána fyrirtækjum sem þeir ættu sjálfir og það kannski vandi sem hefði geta komið upp en lífeyrissjóðirnir sem eigendur eru auðvitað mjög ábyrgir og trúverðu í fjárfestar. En hvaða máli skiptir það fyrir þróun íslensku bankakerfis að þetta núna gerast, þar að koma þessir erlendu sjóðir á svona stórum hluta inn í einn af okkar bönkum? Hvað þýðir það fyrir þróun bankakerfisins? Sko það er náttúrulega, það er mjög æskilegt að það væri svona mismunandi eignarhald á þessu bönkum til dæmis. Það sé ekki allir í eigu eins aðila, svipar aðila. Og það er jákvætt að fá erlenda aðila inn í að hluta af bankakerfinu, að mínum mati. Hvaða skoðun maður hefur síðan á tilteknum aðilum. Við getum alveg lært meira bankastarfsemi, við kunnum ekki allt ennþá, þannig að það er alveg fínt að fá þekkingu frá öðrum og það kemur kannski með erlendum fjárfestum. Já, er eitthvað sko, þið náttúrulega tókuð saman, þú og Ásgeir Jónsson, hagfræðingur, þessa bók sem ég minntist á hérna í byrjun, er eitthvað svona í þessum gjörningi núna sem að rímar við aðdragandi efnahagshrunsins? Það er kannski erfitt að sjá það. Þetta er eiginlega öfugt við, það er svona aðdragandi efnahagshrunsins, þá voru svona vogunarsjóðir eiginlega frekar að taka skortselja allt sem gátu á Íslandi. Já. Þannig að þetta er eiginlega öfugt við það núna. Þú verður að veðja á íslensku krónuna kannski eða? Já, kannski svona, þeir eru náttúrulega að selja sjálfum sér að hluta til, þannig að maður getur kannski ekki lesið allt of mikið í þetta, en þeir eru allavega ekki að fara út, að reyna að komast út. En núna hefur til dæmis verið sko vitnað Pétur Einarsson sem var forstjóri Straumsbanka sem gerði mynd Rannsakt og Ránsfengur sem má kannski útleggja sem svo. Hann segir vogunarsjóðir eru afleitir eigendur fyrir banka. Þeir geta farið inn í eigið fé og greitt sér út og eigið fé bankana, er það ekki bara í hámarki núna? Er þetta hætta? Já, það eru nú fleiri sem greiða sér út eigið fé, eigendur ríkisbankana eða eigandi ríkisbankana nú að taka út mikið af eigið fé bankana. Þannig að ég meina þeir eru ekki að gera annað en ríkið sem eigandi að Landsbankanum og Íslandsbanka í því tilviki. Þannig það er ekkert svona eins og sko mætti sjá fyrir sig sko að þeir gætu bara farið hálfgerð ránshendi bankan og farið bara út með allt. Sko það er, ég held að allir sem íslensku bankarnir hafa mjög mikið eigið fé svona í alþjóðlegu samhengi. Þannig að það er mjög hátt eigingarhlutfall. Og það eru náttúrulega lagakröfur eiginfjárhlutföll sem verða að vera í lagi og þeir verða að uppfylla þau skilyrði, þeir geta aldrei farið niður fyrir þau mörk sem fjármálaeftirlitið setur í þeim efnum. Ég held að flestir fjárfestir sem að kæmu að bönkunum í dag myndu horfa til þess að greiða út stóran hluta í fénu í arð. Og svo verður náttúrulega að horfa til þess að þeir eru auðvitað eigendur að þessu fé, hvort sem það er inn í bankanum eða þeir taka það út og ef það er inn í bankanum þá vilja þeir fá ávöxtun á það og ef það situr þar þá þurfa þeir að auka vaxtamunin og hækka vextina og á sama tíma og ríkisbankarnir taka eigið fé og borga út 70-80% í arð þá yrði bankinn ekki samkeppnishæfur ef hann þyrfti að fara að hækka vexti til að ná ávöxtun á eigið fé. Og þannig að ég held að þú veist, það verði ekki neitt miklar breytingar sko að þessu leyti til. Það eru sömu sjónarmiðin sem liggja þarna baki hvort sem ríkisvaldið á bankan
eða einkaaðilar. Já, en hvað þýðir þetta fyrir þá sko bankan sjálfan? Núna til dæmis er mögulega farið í einhverjar harkalegar hagræðingar aðgerðir til þess að hámarka ágóða. Þetta er náttúrulega erlendir sjóðir sem hafa kannski ekki svona kannski samfélagslegar taugar til Íslands samfélags og er þá einhver hætta á því að fólki hefur bara sagt upp og ýmislegt blóðuðu niðurskurðu kannski hjá Kaupþingi? Nei, hjá Arion? Já, það hefur náttúrulega verið undanfarin ár, hefur fækkað mjög mikið í bankakerfinu. Ég held að hjá Landsbankanum að við fækka úr 1300 og eitthvað starfsmönnum niður í 1000 á nokkrum árum. Þannig að það er í gangi mikil hagræðing og hún mun halda áfram. Þannig þú ert að segja það kannski að þessir aðilar verði eitthvað aggressífari í því, ég veit það ekki. Nei, en svo skylda hvílir auðvitað líka á stjórnendum ríkisbankana að ná fram hagræðingu í rekstri því að skattborgararnir þeir vilja ekki að þeirra fjármunir séu bundnir í óhagkvæmum rekstri. Þannig að þeir skattborgararnir gera alveg sömu kröfu til þess að þeirra fjármagn nýtist vel eins og aðrir. Ég gerir ráð fyrir því. Já, og það verður þá forsenda kannski til að bæta kjörun í bönkunum. Hagræðing er eiginlega forsenda þess. En mun þetta, sjáu eitthvað fyrir ykkur, sko, þú veist að tala svona dreifðara eignarhald, þetta séu ekki á fárra höndum. Sko, getur þetta orðið til þess að það verði meiri samkeppni á milli bankana? Getur þetta komið neytendum til góða? Það geti alveg verið. En það er ómögulegt að segja náttúrulega hvort ég held að fjölbreytt eignarhald auki líkurnar á því að það sé samkeppni. Ef ríkið ætti alla bankana þá er ekki mikla líkur á að það yrði samkeppni. Þannig að fjölbreytt eignarhald eykur líkurnar á því. Það tryggir það ekki en ég held að það hljóti að svona, gera það að verkum að það eru meiri möguleikar á samkeppni. Núna fær ríkissjóður 49 milljarða við söluna, sem sagt þetta stöðuleika framlag helmingin af því, sem var hérna áður eiginlega útgönguskattur en nú svona aðeins önnur þá útfærsla. Er það ekki hvati sko, til þess að erlendu sjóðirnir kaupi þá næst 22% og fái þá meiri hlutan í bankanum til þess að ríkissjóður fái sem fyrst restina af þessu? Jú, það er hvati fyrir, sko það er líka hvati fyrir hluthafa í Kaupþingi núna að forsenda það eru bundnir fjármunir inn í Kaupþingi. Ég held að það sé einhverjir 80 milljarðar sem eru bundnir og verða ekki greiddir út fyrr en að búið er að greiða ríkinu að fullu. Já, einmitt. Og það er hvati fyrir þá til að greiða ríkinu að fullu til að geta komið sjálfur geta greitt sér út. Það fólst raunverulega í þeim samningum sem stjórnvöld gerðu á sínum tíma við bankana hvati til þess að þeir seldu bankan sem fyrst og breyttu þessu eignarhaldi sem ekki hefur verið í samræmi við íslensk lög í lögmætt form. Já. En sko, núna náttúrulega var fyrrverandi ríkisstjórn, hún talaði það að fyrirbyggja frekari aðkomu vogunarsjóða að bankakerfinu, þetta var svona stefnan 2015. Nú koma þeir að því og eignast nú mjög líklega rúman helming í Arion. Sko, er þetta veikja íslenska pólitík út af við eitthvað við ríkisstjórnina? Já, fyrir ríkisstjórn setti engin takmörk fyrir því hverjir mættu vera eigendur að bönkum önnur en þau sem eru í gildandi lögum, þar sem eru gerðar ákveðnar kröfur en hún setti engin ný takmörk fyrir því. Nei, þetta var meira svona kannski pólitísk stefna, þetta var svona kannski... Já, allavega var hún þá ekki sett í framkvæmd, hún hefði getað breytt lögum og ef hún hefði viljað það, hún gerði það ekki. Nei, er þetta einhver eðlisbreyting hersir í íslensku bankakerfi að þetta koma svona miklu fjármunir frá erlendum fjárfestum? Nei, eins og Þorsteinn sagði áðan, þá er þetta í rauninni svona kannski bara verið að gera eignarhaldið í rauninni skýrara. Þetta er óbeint í eigu þessara sjóða í dag. Já. Og með þessari sölu fer þetta í beina eigu. Já. Þannig séð er þetta eitthvað sem var fyrirsjáanlegt og er þá kannski verið svolítið að gera of mikið úr hlutunum eða hvað? Já, ég meina allavega var alveg ljóst að þetta gat alveg gerst. Það var ekkert
í lagaumhverfi eða samningum við slitabúin sem takmarkaði að þetta geti gert. Og þvert á móti var eiginlega samningarnir þannig úr garði gerðir að það var frekar hvati til þess að það reynt að hraða sölunni. Já, sjáu þið eitthvað fyrir ykkur hvernig það verður þá með, til dæmis Landsbankann, að hvort að það verður þá einhverjir erlendir kaupendur þar, muni þetta verða svona stefið áfram í bankakerfinu? Já, það verður mjög áhugavert að sjá hvað þessi sjóðir gera síðan í framhaldinu. Þeir ætla sér ekki að vera einnig til langstíma umsvifir. Nei, er það ekki nokkuð auðljóst? Já, svona, ég býst ekki við því. Ríkisstjórnin hefur nú lýst í yfir með Landsbankann að hún stefnir að því að eiga til langstíma 40% af bankanum og fara sér, ef ég skil rétt, hægt í sölu og öðrum hlutum og ég meina það geta verið mörg ár þangað til að það kemst einhver hreyfing á það. Já. En það er náttúrulega mjög gott fyrir ríkið sem eigandi af bönkunum að fá svona viðmið með verð á Arion. Já, núna, já. Sko, hversu gott viðmið þetta er ég ekki alveg viss um, sko, því að þetta er svona þeir eru að selja sjálfum sér þetta að einhverju leyti. Já, já. Og þannig að kannski skekkir þetta aðeins, þeir selja þegar bankinn verður skráður eða að koma óháðir kaupendur þá fáum við kannski betra verð. Það er komið betur ljós líka hverjir standa að baki þessu og ýmsar upplýsingar sem eru ekki enn komnar. Þorsteinn Pálsson og Hersir Sigurgeirsson, dósent við viðskiptafræðideild Háskóla Íslands. Takk fyrir að setja þér hjá okkur á Þjóðbrautinni. Og við segjum þetta gott í kvöld. Við verðum aftur hér að viku liðinni með Þjóðbraut á milli 9 og 10 á 5. degi en verið sæl að sinna og takk fyrir að horfa.